Цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Фӕсивӕдон чиныгдоны ацыд Багаты Никъалайы чиныджы презентаци. Хаст ӕм ӕрцыдысты куыд йӕхи куыстытӕ, афтӕ йӕ тӕлмацтӕ ӕмӕ библиографи. Кадджын мадзалы фысджыты цӕдис, уыимӕ ирон ӕвзаджы специалисттӕ ӕрдзырдтой Багаты Никъала цы егъау ӕвӕрӕн бахаста ӕвзагзонынады къабазы райрӕзтмӕ, уый тыххӕй. Чиныджы тираж ӕдӕппӕтӕй у 500 экземпляры. Се ппӕт дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты нӕ республикӕ, уыимӕ Хуссар Ирыстоны чиныгдонтӕм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ чиныг уыдзӕнис стыр ахъаз ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн. Стъолыл даргӕ чиныг ссисты йӕ чингуытӕ, нӕ? Стӕй мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, уыцы чиныг дӕр уыдзӕн ахӕм. Уымӕн ӕмӕ раст фыссыны гъдӕуттӕй райдай алыхуызон терминты. Уыдон иууылдӕр сты хосы чиныджы фыццаг хайы. Дыккаг хайы та Никъала уыди дӕсны тӕлмацгӕнӕг. Мӕ дыууӕ фӕсарӕйнаг классикы ратӕлмац кодта, мӕ уыдон дӕр бацыдысты уыцы чиныгмӕ. Дарддӕр ӕртыккаг хаймӕ бацыдысты Никъалайӕн йӕхи тыххӕй, йе мкусджытӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ цы ныффыстой йӕ царды тыххӕй, уымӕн ӕмӕ скъоладзаутӕ дӕр, стӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр хъуамӕ зоной, уыцы чиныгӕн цы ахадындзинад и, уый. Книга была написана в честь моего дедушки Николая Константиновича Багаева, который был деканом филологического факультета, преподавал на кафедре осетинского языка, который издал много книг по части особенно осетинской грамматики. Конечно, меня переполняет большая гордость. Я горжусь, что я из семьи этого человека, что он сделал такой большой вклад в науку.